Nunca las había escuchado hacer ruido. Yo, ¿a poco hacen ruido? Pobrecito. Yo había escuchado que hicieran ruido. Otra vez. Está en eso. Sácale. Y se fue. ¿Se fue? Se fue. ¿Cómo crees? Se fue de ahí. Sí estaba aquí. Se fue. Canija, ahorita volverás. Exacto. ¿Sabes que no estaba bien enganchada? Ajá. Se fue. Le tomas. Foto. ¿Me puedes poner nada más ahorita ¿La dorada? o la amarilla o la...? Sí, pero en sí me gusta más la otra. ¿Sí? ¿Sí es más simple? Puntos de congelación. Entonces lo que hacemos es una nieve de nopal. Posteriormente el traste en el cual está este plato en particular, lo quisiera. Pero luego ya